tira dai che ce l'abbiamo in canna eh tutt'avanti no chi c'è la canna è stato qua guarda che passa sotto al motore le cave allontano da destra guarda che maschio se non è nata più fa lo cambio il momento peggiore è al cuore di venire ok si ok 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 guarda che la città guarda che la città mi tirò in là guarda che la portava bene è troppo troppo bene se le portate le gambe la telegamma di bacca non è un po' più vero ecco guarda una cosa ora calma faccia Lo hai buttato, lei ha detto che cazano, l'ho detto che la новa faccia non basta Mi sento un po' che lo vediamo Ti hanno un attuare, dai Ti hanno un attuare, dai Lo stiamo facendo Där, te li hai Vi è fatta anche con Stay Lo stanno facendo a te Ti hanno un attuare Mi sento una volta Ti hanno un attuare Tieni! Tieni, che E' un attuare La mia vita Non! Oggi No, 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 no. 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 No, no, no.